Halo semua ya. Lampunya. Nah, ini kan enak. Ulang ya. Halo semua ya. Kembali lagi di channel PGB Kreatif. Kali ini kita akan ngebahas yang namanya keycaps. Kenapa ngomongin keycaps? Karena aku sendiri udah bosan sama keyboardku yang lama. Tapi masih sayang banget sama dia. Jadi, solusinya adalah ganti keycaps. Selain itu, temanku juga nyaranin keycaps yang bagus menurut dia. Ada custom gitu. Dan aku penasaran, akhirnya aku coba untuk beli, dan sekarang aku bakal unboxing sekaligus review apakah keycap ini emang worth it untuk dibeli. Oke, langsung aja kita masuk ke video unboxingnya. Jadi, ini dia keycapsnya. Masih belum gue buka dan masih ada alamat gue. Oke, jadi langsung aja coba kita buka di sini. Kita pakai tangan aja ya. Ya. Di sini aku mesennya tuh warna kuning sama warna merah. Karena aku nyari warna abu kosong dan aku pengen cepat-cepat ganti, jadi ya udah yang ada aja. Aku belinya sih di salah satu e-commerce. Ya tau lah yang hijau atau yang orange atau yang apalah, itu pokoknya adalah pasti yang kayak gini ginian. Nah gini sih, jadi paket pembeliannya cuma dapat keycaps sekaligus sama tempatnya gini. Nggak ada merek, nggak ada brand, karena ini bisa dibilang custom keycap banget ya. Dan langsung aja coba kita beauty shootnya dulu dikit ya. Jadi ini dia keyboard yang setelah kita unboxing ya. Kalau kita lihat dari bahan di sini kan dia pakai plastik PBT. Dan itu berasa kayak plastik emang, tapi lebih tebel kayak apa ya? Rasanya itu emang lebih tebal, dan finishingnya di sini nih pakai matte, jadi kasar. Di sini juga aku ada beberapa custom keyboard lainnya, maksudnya custom keycap lainnya dari Daki sama punyanya Razer juga, yang bakal aku coba perbandingin sama ini, apa sih bedanya. Dan ada juga yang di punyanya Daki ini bahannya ABS, dan ada juga bahannya PBT yang katanya sih double shock, jadi kayak ada lapisan tambahan. Nah, sedangkan yang aku beli dengan harga 170.000 ini nggak ada lapisan tambahannya. Apakah emang beda banget atau gimana? Cuma kalau kita ngomong ini worth it dibeli, mungkin untuk saat ini aku bisa bilang enak untuk dibeli. Tapi untuk penggunaan sehari-hari bakal aku next review lah, kita ngomongin setelah aku pakai ini apakah emang nyaman banget atau enggak. Itu. Jadi kita coba untuk bandingin dulu ya. Di sini kita ada 3 custom keycaps yang berbeda. Yang pertama adalah PBT 170.000. Yang kedua adalah Daki ABS Double Shot. Ketiga ada Razer Original Keycaps. Apa itu double shot? Teknik double shot injection merupakan teknologi terkini untuk mencetak huruf pada keycaps di keyboard. Kelebihan dari teknik ini, huruf yang ada di keycap tak akan mudah pudar atau mudah hilang. Kekurangannya hanya dapat diterapkan pada keyboard mecha. Keycaps ABS sendiri memiliki beberapa karakteristik. Yang pertama itu keras dan kuat, tahan terhadap suhu panas maupun dingin, tahan terhadap cairan kimia, dan setelah dilapisi lapisan UV, keycaps berbahan ABS akan tampak berkilau. Dan untuk keycaps berbahan PBT memiliki karakteristik yang lebih keras dibandingkan jenis ABS, tahan terhadap abrasi cairan kimia, dan lebih berat dari ABS dan jenis material plastik lainnya. Di sini kita akan melihat sedikit perbedaan di antara dua tipe keycaps yang berbeda, yaitu PBT dan ABS. Keycaps PBT ini memiliki feel yang lebih kasar dibandingkan keycaps ABS. Karena bahannya menggunakan PBT, tapi feel yang diberikan lebih solid. Dan untuk pengguna yang biasanya menggunakan keyboard ABS glossy, akan berasa sedikit terganggu, karena PBT memiliki bahan yang lebih solid dan terkesan kasar di jari saat kita menggunakannya. Oke, mungkin segitu aja review yang bisa aku kasih sebagai user atau pengguna dari keycaps ini. Dan semoga penyampaianku tentang feel dan bahan itu bisa tersampaikan, karena aku sendiri nggak begitu paham tentang bahan-bahan plastik seperti ABS atau PBT itu. Dan semoga ini bisa menjadi bayangan buat kalian yang masih bingung mau mengganti keycaps tapi mau menggantinya dengan yang seperti apa. Karena kan banyak tuh keycaps di luar, dan semoga ini bisa menjadi salah satu referensi kalian nantinya ke depannya.
Dan mungkin sekian video kali ini, terima kasih udah menonton. Tapi sebelum itu, aku bakal ada ngasih sedikit video preview keyboard apa yang aku akan gunakan di keycaps ini dan setelah aku menggunakannya di akhir video ini. Dan terima kasih udah menonton. Bye.